Dead on arrival ang sarong security guard sa banggaan ng duwang motorsiklo sa sitio Tagkaro, Barangay Pinit, Ligao City, Banggi kanakaaging Sabado. Binisto ang biktima na si Leo Lizarondo, 41 anyos, may agom, residente kang Barangay Barayong, Ligao City. Binisto man ang sospek na si Jeric Samar, 28 anyos, nurse asin residente kan Pulanggi, Albay. Sigon kay Police Staff Sergeant Mark Manlangit, ang traffic investigator kan Ligao City Police Station, pauli na ang biktima pasado alas 6 nin Banggi. Kan makasalpukan ang motorsiklo kan pauli naman na sospek. Pauli po nga ni si guard, nasa tamang linya siya, pauli sa Baloy Daling. Aranina, Pinit, sunod na sa Barayong Barangay Pinit. Medyo sadit ang tinampo duman. Tapos si taga-Pulanggi po, na aminadong nakainom, dahil nga sa outing, medyo makaskas si padalagan. Naokupar niya po si linya kang kakuha niya, kasalubong niya. Kaya nag-head-on collision po sila. Napag-araman na apuwera sa biktima, igwapang sarong personang nadamay. Tulos man sindang pigdarara sa ospital para sa atensyong medikal. Alagad, huli sa mga seryosong lugad na sinapo kan biktima, dai na iniswinerte pang mabuhay. Arog po nga kay ito ma'am na kung naka-helmet siya, pwedeng na-save pa sa buhay niya. Kaya dapat po sa mga motorista po, nagabos, dapat po kompleto, bago mag-drive, kompleto, dara-dara ang papeles kang motor, lisensya, tapos po, sana po naka-helmet. So talagang helmet na makasisave sa buhay ta. Mientras tanto, mientras na nakaluwas sa kulungan ng sospek, makalihis na makapagpiyansa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.